Yn tasgu'n gynnar iawn yma yn yr adran goedwigaeth bore yma. Osian Williams wedi codi cyn brecwast i gadw cwmni fi. Ti wedi bod wrthi bore yma, Osian? Na, ddim eto. Jyst yn gwytio i fynd yn y pedwerydd heat rwan. So fydd yna mewn 5 munud. So di cyfle edrych ar y safon rwan. Sut mae'r safon di bod bore yma hyd yn hyn? Hanno ddeud, hwn fydd yr ras gyntaf fi weld. So, gwn i weld sy'n pawb yn mynd. Ond mae yna wynebau cyfarwydd iawn ma, newedig o'n blaenau ni. Oes, mae gen i John o Middlewich yn Cheshire, wedyn Dewi o Bala, wedyn mae Terry yn cefndau o Penllyn. So maen nhw'n erbyn un o Holland, 2 o Czech Republic a 2 o Iwerddon a Brad Turner o Australia. So mae John yn edrych o fod yn dda ar un o bryd. Mae'n anodd cadw trefn efo'r handicap yma, achos mae'n rhai cyflyma yn cychwyn ola, a mae angen llyged yn cefn dy ben, ma'n does? Un yn y canol fan hyn, di troi'n barod. So mae John, mae Aeron, John, Dewi, yr boi Czech, gyd o'n broian ar oel ochr. O, mae hwn, y boi o Wyniad Czech di gorffen yn y canol. O, di gorffen. Dewi dal fel bach i wneud eto, mae John broian yna, dyna fo, di gorffen, da iawn o. Brad Turner, efo bod ar y Czech arall i ffwrdd. Mae Dewi Piw yn dal wrthi. O, Dewi, dal i fynd, Dewi! O, di bod yn fyddi blwyddyn 40 neithiwr, meddwl fo, mwyn cael trio gael... O, bach allan, boff wan. Dechrau blino chydig. A mae trwad. Wel dan, Dewi. Wel dan, a fo. O, mae'n gallu neud, te. Mae'n gallu neud. Ond mae'n siarad gêm. Os mae'n cael noson gynnar yn gwely'n deud yna fo. Oedd o'n gwely'n gynnar neithiwr, mae'n rhaid. Diolch, Osian. Diolch yn fawr iawn i chi. Nesaf.